বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ ৰাজু টিছ'ৰ অধ্যক্ষ নিৰ্বাচিত। দায়িত্ব গুৰুত্ব সহকাৰে পালন কৰি যোৱাৰ অংশীকাৰ নৱনিৰ্বাচিত অধ্যক্ষৰ। একাংশ দুখীয়া হিতাধিকাৰী ৰাজনৈতিক বৈষম্যৰ বলি, 30টা দুখীয়া পৰিয়ালে নাপালে চৰকাৰী চাউল, দুখ প্ৰকাশ এছডিচি নেতা হেটছিং ফাংচু। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া কৈছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰে এমএচি ৰাজু টিছ' কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ অধ্যক্ষ নিৰ্বাচিত। 26 পৰিষদীয় সদস্যৰ 25 গৰাকীয়ে নিজৰ সমৰ্থন আগবঢ়াই ৰাজু টিছ'ক অধ্যক্ষ আসনত অভিষেক হোৱাৰ পথ সহজ কৰি তোলে। সাধাৰণতে কোনো বিৰোধী সদস্য নথকা বিজেপি দলৰ অধ্যক্ষ নিৰ্বাচন কোনো বিধি পথালি নোহোৱাকৈ সম্পন্ন হয়। জিলাখনৰ 26টা সমষ্টিৰ পৰা বিজয়ী হৈ অহা সদস্যৰ 25 গৰাকীয়ে বিপুল সমৰ্থন আগবঢ়ালে অধ্যক্ষ ৰাজু টিছ'ক। অধ্যক্ষ হিচাপে নিৰ্বাচন হোৱাৰ লগে লগে সতীৰ্থ সদস্যসকলে পহৰ ফুলৰ থোপাৰে আন্তৰিক অভিনন্দন জনায়। তাৰ পিছত নৱনিৰ্বাচিত অধ্যক্ষগৰাকীয়ে অধ্যক্ষ আসনৰ পৰা পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে অধিৱেশন কক্ষত উপস্থিত আটাইবোৰ পৰিষদীয় সদস্যসকলক সম্বোধন কৰি চমু ভাষণ প্ৰদান কৰে। আনহাতে পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে ৰাজু টিছ'ই অধ্যক্ষ হিচাপে সাংবাদিকৰে মত বিনিময় কৰে। সাংবাদিকৰে মত বিনিময় সময়ত তেখেতে নিজৰ দায়িত্ব যথাসম্ভৱ গুৰুত্ব সহকাৰে পালন কৰি যাব বুলি কয়। আনহাতে পৰিষদৰ প্ৰাক্তন চিএম ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে এইদৰে অধ্যক্ষ পদত ৰাজু টিছ'ই বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰে নিৰ্বাচিত হোৱা কাৰ্যক এক ইতিহাস বুলি অভিহিত কৰে। আনহাতে পৰিষদীয় চৰকাৰ গঠনৰ সন্দৰ্ভত কয় যে ইতিমধ্যে চৰকাৰ গঠনৰ বাবে নিৰ্বাচিত সদস্যসকলৰ দলীয় নেতা নিৰ্বাচনৰ বাবে অধ্যক্ষই জাননী প্ৰেৰণ কৰিছে। এই সংক্ৰান্তত মনোনয়ন দাখিল হ'ব। দলীয় নেতা তথা চিএম নিৰ্বাচিত হোৱাৰ পিছতে চৰকাৰ গঠন কৰা হ'ব। আনঅপ'জ, কোনো প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা নোহোৱাকৈ, কোনো কণ্টেষ্ট নকৰাকৈ যে আজি 13 ছেছনৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত অধ্যক্ষ বা চেয়াৰমেনৰ আজি নিৰ্বাচিত হৈছে, কোনো কণ্টেষ্ট কৰা নাই। আৰু তেখেতে 26 জনৰ ভিতৰত এজনৰ অধ্যক্ষ নিৰ্বাচিত কৰা হৈছে আৰু 25 জনে আমি সমৰ্থন কৰিছোঁ। ছাৰ, এতিয়া আপোনাৰ নেতৃত্বত পৰিষদখন কেতিয়া হ'ব আৰু কিমানজনক ফাৰ্ষ্ট প্ৰথম পৰ্যায়ত? সেইটো আমি আলোচনা কৰিম। আজি আমাৰ বহীয়ে, তেখেতে চহী বহীয়ে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council চিএমৰ নটিফিকেশ্যনটো তেখেতে অৰ্ডাৰ দিয়া হৈ গ'ল। তাৰপিছত নমিনেশ্যন ফাইল কৰা হ'ব। কালি কেইজন নমিনেশ্যন থাকিব, এইটোতো ক'ব নোৱাৰে। নমিনেশ্যন আজিয়ে ফাইল হ'ব? আজিয়ে ফাইল হ'ব, আজি। সকলো newly elected member সকললৈ মোৰ আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু as a chairman হিচাপে মোক দায়িত্ব দিছে, গতিকে as a chairman হিচাপে যিখিনি দায়িত্ব হয়, সেইখিনি সুকলমে পালন কৰি যাম বুলি পেলাই আশা ৰাখিছোঁ। আৰু সকলোৱে কোঅপাৰেট কৰিব বুলি এটা আশা ৰাখিছোঁ। আৰু সেই হিচাপতে নিয়ম অনুযায়ী সেইমতে হাউচটো চলাই লৈ যাম। ষ্টেফান টেনৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। একাংশ দুখীয়া হিতাধিকাৰী ৰাজনৈতিক বৈষম্যতাৰ বলি হ'ল পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত। শাসকীয় বিজেপি দলৰ সমৰ্থক নহয় বাবে 30টা হিতাধিকাৰী পৰিয়ালক হামেনৰ লাংচুমেপিত অভিযোগ যে সমবায় সমিতিৰ পৰা বিতৰণ কৰিবলগীয়া বিনামূলীয়া চৰকাৰী চাউল একাংশ দুখীয়াক বিতৰণ নকৰিলে। চচিং পৰিষদীয় সমষ্টিৰ লাংচুমেপিত সংঘটিত হয় এই ঘটনা। বিগত কৰোণা কালৰ পৰা ৰেচন কাৰ্ড থকা আৰু নথকা দুয়োটা শ্ৰেণীৰে দুখীয়া হিতাধিকাৰীসকলক সমবায় সমিতিৰ জৰিয়তে বিনামূলীয়া চাউল প্ৰত্যেক মাহে বিতৰণ কৰি আহিছে। নিৰ্ধাৰিত দিন আৰু সময় অনুযায়ী 19 জুনৰ দিনা চাউল বিতৰণ কৰা হয় সমবায় সমিতিৰ তৰফৰ পৰা। কিন্তু হঠাতে বিগত কৰোণা কালৰ পৰা লাভ কৰি অহা বিনামূলীয়া চাউল এইবাৰ বিজেপি সমৰ্থন নকৰা ৰাইজক চৰকাৰী চাউল লাভৰ পৰা বঞ্চিত কৰাৰ অভিযোগ উঠে। Hala sang keron ladak party kephlak kephlek kedokok ajoine ASDC lapen Congress arat atum aphan abangke sang pipon thekthe. La ASDC atum lo pulotangte laso atum abangke ha Ramsing Terang alongle sang pachehang damnang pusi latum ningjerong. Lasi labangke Neli ahin pen puji labangke laso aron abangke chokche, bang jok amokha, abangphu le lason alam ilitum khei angbong chiphlak rong pulote chokchelo. Alamthe abangke lake sorkar akhi pinak, alangtum jongjung akhi le pini arni ladak sang keron kali. Lasi laso ajoine si nelitum ladak Langsomepi arat lahai card kave atum aphan keron asang, COVID-19 lockdown asang pulo, card kave atum aphan si keron asang pulo, te pi apotsi pini arni ASDC lapen Congress apharman ke laso asang ke ave BJP. Ama oso ansi nangtoidun abangke, o nangtum ASDC nangpipe pu ya lo. Ama hala ne-ik ba vangthulo, aning thihak nangdun netum aphi pulo, ne hem amonit abangke nangdunjuilo. Aman ke linkep nanglodunlo, hala abangke nangpipe te non asang ta chep kangliri pu ya si ning ithilo. Bang ta dukpik mati. Ama laso ajoine lo, nelitum aphan ajo ta nanghang. Congress pen ASDC atum aphan anke sang ha chehang amrem o nangpipe pusi nelitum aphan nangpu. Phas ako adap neli hem soran si toidunlo mati. Anke hala aphan abang sang thum noi pulo nangthumlo anke hala dak kaya satum abang kepu ta hu. To sanglo thop pu la ne them monit abang pupo pare, thelang hode po lang pruprui po pare, pipedet ti ta hu. Anke patai ni thom arju ta pipe. Ama labang nangpudun dak thoma Congress pen ASDC aphan pipe pu ma labang vangjuilo. Mane abang ta to nangpipe nangpu. Dundelo aphi, aphi an abang dunpre mane ta dunthulo. Anke nephan ta lason thotlo nangpipe. Ana akehang ta nangpipe. এই অভিযোগ ভিত্তিত উক্ত সমবায় সমিতিলৈ গৈ বিতংভাৱে খবৰ লোৱাৰ পিছত ASDC নেতা হেডসিং ফাংচই এইদৰে দুখীয়া হিতাধিকাৰীসকল ৰাজনৈতিক বৈষম্যতাৰ বলি সজোৱাৰ বাবে দুখ প্ৰকাশ কৰি সাংবাদিকৰ আগত কয় যে চৰকাৰৰ নীতি মতে পাবলগীয়া চাউল ৰাজনৈতিক প্ৰসংগত ননাকৈ সকলো হিতাধিকাৰীকে বিতৰণ কৰিব লাগে। Non het jong, ansi tarik 19 abangke sang keron. Dak party alam keponpo ajoine. Atumi neliphan ta birta nangpisi pini dak nangchetonglo. Lason abang chokche pusi nelitum as neli constituency a president, ASDC a president ahin pen ke kepuji lahelo. Lahai corona asang pulote lake party alam ave. Lapen consumer asang pulote party alam avelo ke. Dak ke itum aron dolo, vote kejok adon aphai kedo-an ke hemso punon, sang punon lake pithai ni. Ta non laso kephlak abangke ningduklo, lasi kevangji arni lahai ke klemkledetji aphansi BJP atum aphan neli amen choningri ponlo. হামিনাৰ পৰা সুন্দৰ report, KAT News. ডিফুৰ পৰা মাঞ্জা বকলীয়া হৈ চেণ্টাৰ, ডিংখিম, বৰবিল, ৰংকুট হৈ হাওৰাঘাটলৈ KSA ইংলংফ উদ্যোগত বিশাল বাইক ৰেলী। শান্তি আৰু সজাগতাৰ সপক্ষে উলিওৱা হয় এই rally. No trading license to non-tribal, no land patta to non-tribal শ্লোগানেৰে ৰেলীৰ সময়ত সমগ্ৰ অঞ্চলজুৰি উত্তাল কৰে। এতিয়াৰে পৰা যিকোনো ব্যৱসায়ীয়ে পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙত ব্যৱসায় প্ৰতিষ্ঠান তথা যিকোনো দোকান পোহাৰ কৰিবলৈ লাগিব ট্ৰাইবেল লোকৰ নামত লাইচেন্স। তেনেকৈ অজনজাতীয়ক দিয়া নহ'ব ভূমি পট্টা। KSA bike ৰেলীৰ পিছত হাওৰাঘাট পানীখাইটি খেলপথাৰত এখন সভা অনুষ্ঠিত, কেইবাটাও গুৰুত্বপূৰ্ণ দিশ সামৰি আলাপ আলোচনা কৰে। 2013 Telangana aphan Hemprek kehang ahut halabangso movement ko-an kangtang pen non 2022 along itum movement itum thekdam longledetlo. Amatsi central government lapen state government ta mathalo Karbi arat atum kelak. Mate Karbi arat atum ke amethang a rights constitution along kedovek arat tame atum kachehang kangtung tilo pu kamatha ta do ta thek mane. Lasi pini labangso a rally pen neli ningje kangtung ke netum Karbi akhei ingchoklim hai kelak kali. Nelitum me kejang lot kalilang. Nelitum aphan constitution arlo nangketok ang Article 244A netum chehangvekji. Lapen mo arnisi sai jokje central government punon, state government punon, nanglitum tame netum aphan pangnovet nangji. Lapen non hejong Karbi Anglong Autonomous Council along labangso bangphu khilik along penang an inglong aso kalidet atum chepatedun dolo. Halabangso aphrang tame lapen labangso aphrang pen Karbi Lo Charli Asong pen an aningkan pen tame inglong aso kalidet atum aphan ke election pathorlong nangne lapen longle patta trading license pi nangne pu netum hangbomlo. Bonta me pining ako thekdam thulonglo. koson kopi pen ne central government, state government atum interference dolilo, inglong aso kalidet atum aphan tame ticket pilo, non bisar alam chethan nang non itum dak karjaplun havar. Howraghat constituency pen ke Ajit Kumar Dey aphansi ticket pidam hamlo. Lake Indian kachari alo karkanlo lake. Bharat Sorkar, Assam Sorkar atum Indian kachari alo karkanlo. Kosonlo karkan pulo tangte inglong aso kalidet aphansi ticket kipi ke. Apo ako koson pen ne kopi pen ne haidamdedetlo. Non ako chingvai sar, nani arjudun longlelo. Laso Ajit Kumar Dey aphan tame isi executive member, EM ar kipiji aphan ta council aso kamatha do pu. Lasi mo kevangjilang arni penap ma penapdik ma Karbi Anglong Autonomous Council komatne CM nangman pen halabangso bang aso lapen inglong aso Ajit Kumar Dey la Howraghat constituency pen kethurdun aphan executive member pidamdet pulo tangte ilitum Karbi akhei aphan ekelang rok lapen ilitum Karbi akhei isi akesung dokokji pu ta nelitum kamatha do. Lasi alangphan tame MAC haidet puvoiphit tame alangphan jakong pidet nangji, direct si ningje nangji. Ilitum thurlongle nangtum ke inglong aso atum ke dak ke aron ave pu ilitum ningjedet. Ma itum ningjeje tame, ningjejedet tame constitution along dokok tame bang thurdun pulo ke. Te non itum executive member ta chipidet lipo ma. Halabang ke penap penapdik komat ma Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member keman abang halabang itum mathavek nangji. দেনগাঁৱৰ পৰা ৰাজীৱ বেৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছো। ধন্যবাদ।